ijambo ryiwe ngo niryo yizigiye. Umva muntu w'Imana, hagarara ku ijambo, wishuze Imana uhagaze mu ijambo, usenga Imana uhagaze mu ijambo. Uko Imana ivuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje. Haleluya. Ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. Amen. Umuntu arahiriwe afise ibyagezwe by'uhoraho mu mutima wiwe. Haleluya. Uyu aramubwira icyagezwe, Imana igahagarara kuco yivugiye hana ikagishitse kuko ari kwivuga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hako hagira n'urunyugutu rumwe ruva ku ijambo Imana yivugiye ngo yo kwemera isi n'ijuru bigakurwa. Bakunzi bahorikana TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana data bigira byose uri mu ijuru, uwo byagiye ahera cyane, uwo byagiye ku ntebe y'icubahiro mu ijuru, nje imbere yawe muri iki gitondo cyiza mwami, kuri uyu munsi mushasha turemeye kugira ngo tunezererwemo. Nje ngushimira ubuntu bwawe butangaje mwami, nje ngushimira kuri Imana itabesha, uri Imana idahemuka kandi idahemukira abayikunda n'abayironderana umwete. Mukunzi mwiza, wewe ibyo uvuze urabikora kandi ukabishitsa kuko wabibwiye wewe ubwawe kuri nyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urishitse. None ndasengera mwami Imana abariko bagiye kumva ijambo wateguye uyu munsi kuganiriza imitima y'abera, yo bakomeze kandi bakomereze mu buntu bwawe, bakomeze gushikama badatinya uburiganya bwose bwa Satani. Ko Satani umugambi we wafise ni ukuburizamo umugambi mwiza wose wateguriye abana bawe. Ariko ushimagizwe mwami ko dukomeze uko bukeye nuko bwije. Nushimwe niwubahwe, nuririmbigwe, nutazigwe na bose. N'izina rya Kristo Yesu umwami wanje senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza ni ijambo rivuga ngo wewe witeze uhoraho, komeza wihangane, Imana ntibesha. Haleluya. Komeza wihangane, Imana ntibesha. Imana ibyo ivuze irabikora, Imana ibyo ivuze irabishitsa. Ariko icyo bigusaba ni kimwe gusa, ni ukuguma mu bugororotsi. Haleluya. Ni ukuguma mu bugororotsi, ntiwihebure, utegereze. Dufise Imana igira neza. Reka dusome muri Zaburi 130, turasoma kuva ku murongo wa 5 dushikane ku murongo 8. Haravuga ngo nditeze uhoraho, umutima wanje uramwiteze, kandi ijambo ryiwe niryo nizigiye. Umutima wanje uriteze umwami Imana, urusha uko abararirizi bororera ko buca. Eka urusha uko abararirizi bororera ko buca. Yemwe Bisirayeli, nimwizigire uhoraho, kuko imbabazi zibonegwa kuhoraho, kandi kuri we niho habonegwa ugucungurwa kwinshi. Kandi niwe azocungura Abisirayeli, abakureko ibyo bagabitanije byose. Amen, amen. Haleluya. Izaburi ya Dawidi. Urumva Dawidi yariko aribwira wenyene. Haleluya. Ndetse abwira n'abazomwumva kuko uyu munsi twese turiko turabibwirwa, turiko turabisoma kubera yavyanditse. Ariko aravuga ngo nditeze uhoraho. Haleluya. Akibwira akavuga ngo nditeze uhoraho. Bantu b'Imana, nanje niryo sengesho ryanje, nditeze uhoraho. Haleluya. Nawe niryo ndakubwira muntu w'Imana, ni witege uhoraho. Haleluya. Ni witege, nanje nditeze uhoraho, kuko uhoraho umwiteze wese aramugenderera kandi akamugirira neza. Haleluya. Haleluya. Ngo nditeze uhoraho, umutima wanje uramwiteze. Haleluya. Ngo umutima wanje uramwiteze. Mbega nawe by'ukuri uramwiteze? Mbega murabona iyo umuntu yiteze umushitsi, arakubura mu nzu,
arasasa ibitanda ahamushikiza, arategura ibyo gufungura, aba yiteze umushitsi w'iteka. Rero nawe muntu w'Imana, wewe witeze uhoraho, tunganya umutima wawe, tunganya inzira zawe, raba ikintu cyose cyotuma uhoraho atakugendera. Haleluya. Uraba ikintu cyose uhoraho yotuma atakugendera, kuko ijambo ry'Imana riratubwira neza ko uhoraho anezererwa abagororotsi biwe kandi agirira neza abagororotsi biwe. None we nta kintu ubona cyotuma haba urubanza hagati yawe n'Imana bigatuma Imana itakugenderera? Tunganya, tegura, haleluya, tegura umutima wawe, uwukuremo akarohe, uwukuremo ikintu cyose cyotuma Imana itokugendera. Haleluya. Ngo umutima wanje uramwiteze, ngo kandi ijambo ryiwe ngo niryo nizigiye. Haleluya, haleluya. Ijambo ryiwe ngo niryo yizigiye. Umva muntu w'Imana, hagarara ku ijambo, wishuze Imana uhagaze mu ijambo, usenga Imana uhagaze mu ijambo, uko Imana ivuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje. Haleluya. Ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishyitse. Amen. Umuntu arahiriwe afise ibyagezwe by'uhoraho mu mutima wiwe. Haleluya. Uyu aramubwira icyagezwe, Imana igahagarara ku cyo yivugiye hano ikagishitse, kuko ari kwivuga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hako hagira n'urunyugutu rumwe ruva ku ijambo Imana yivugiye, ngo yo kwemera isi n'ijuru bigakugwa. Haleluya. Murumva akenko Imana itena ku ijambo ryayo, ngo no kwemera isi n'ijuru bigakugwa, ngo hako hagira urunyugutu rumwe. Urunyugutu n'akadome kamwe, ngo hako hagira na kamwe mu byo Imana yivugiye ko kugwa, ngo yo kwemera isi n'ijuru bigakugwa. Haleluya. Haleluya. Ngo kandi ijambo ryiwe niryo nizigiye, ngo umutima wanje uriteze umwami Imana. Haleluya. Umutima wa Dawidi wari witeze Imana. Mana nanje umutima wa Imana urakwiteze, umutima wanje urakurindiriye. Umva urakurindiriye, umutima wanje urategereje bya bindi byose wambarira, bya bindi wambwira ariko ndasenga, bya bindi wacisha mu bahanuzi, bibyo nsoma mu ijambo ry'Imana, umutima wanje urabitegereje. Haleluya. Nawe bwira umutima wawe uti mutima wanje tegereza iby'Imana yambariye, tegereza wihangaye, tegereza. Imana ntibesha. Haleluya. Imana ntibesha. ngo urusha uko abararirizi barorera ko buca. Burya iyo umuntu umuzamu aba yifuza ko buca n'ingoga kugira ngo aje kuruhuka, aje kuruhuka, aguma ariko araraba cyangwa akaraba isaha cyangwa akaraba ikirere uko kimeze, kuko burya baramenya ikirere uko aho kigeze naho buba ari bwije. Rero nawe aravuga ngo kurya umuraririzi abarindiriye ko buca, ati nanje niko niteze, niko ngoma ntegereje, mvuga ngo amasezerano azonshika ko ryari. Arayategereje, yishuza Imana buri munsi, kuko ijambo ry'Imana ryabitwemerera ngo abibutse uhoraho ntiturambirwe, ntitunaceceke, ntitukareke n'Imana iruhuka, ngo gushika ihinduye Yerusalemu ishimwe. Itaragushikana ko amasezerano yawe, nawe ntuceceke, ntuyireke, umuyibutsa. Haleluya, haleluya. Umuyibutsa kuko ijambo ry'Imana rirabitwemerera. Amen. Ngo eka ngurusha uko abararirizi bararira uko buca. Abivuze kabiri. Ngo yemwe Bisirayeli nimwizigira uhoraho. Nawe shiraho izina ryanje, ewe Renilde we izigira uhoraho, ntihagira ikintu kimwe kigutuma njya kure y'Imana, ngume ndayizigiye. Bantu b'Imana, ndababwije ukuri, Satani n'umustrateje ateye ubwoba, n'umustrateje ateye ubwoba. Hari aho ubona ko Imana ibyo yakubwiye bije byihuse, ariko ukaje ubona birasuriranye, bije ari bibi gusumba, ibigiri guca intege, ibiguri guca intege. Iyo bugira buce ngo bibanza kwira cyane, hajya mu gaturuturu, hari igihe uvyuka ugasanga umva hari ijimye, ariko buba bugira buce. Rero nawe uyu munsi Satani arashaka kuguhenda, naho ubona biriko birasuriranya, komeza wihangana, uvuge ngo nasonga mbere. Haleluya. Ndashika kuki Imana yavuze, ntarakibona sindohagarara. Haleluya. Gushika ugishikiriye. N'uyu uye yari Dawidi
akavuga ngo yemwe abisirayeli ngo nimwizigire uhoraho ngo kuko imbabazi ziwe imbabazi zibonerwa kuhoraho. Nahandi turonkera imbabazi, nahandi turonkera ugutabagwa tukubonera uhoraho. Haleluya. ngo kandi kuri we niho habonerwa ugucungurwa kwinshi. Bantu b'Imana, nukuri tutari mu Mana twotabagwa kandi nitwonesha. Haleluya. Mu Mana niho turonkera imbaraga zo kunesha umwasi. Haleluya. Niho dutabarirwa, niho ducungurirwa, niho tubonera ineza y'Imana. Haleluya. Haleluya. Hanze ntawo gutabara. Hanze nyuma y'Imana nta handi hari amahoro, nta handi hari ubutabazi tubonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Bubonerwa muri Kristo Yesu. Nico gituma ngutera intege muntu w'Imana ngo uko bisa kose, uko bimeze kose, aho byoba bigeze hose, umenye ngo nta kure habaho Imana itokura umuntu, nta kure habaho ntahari kandi nta nahito gushikana. Haleluya. We yizigire gusa urumva, ntuyikure kwa maso, wirinde icyaha, wirinde ikibi gusa, ariko uhanga amaso ijuru ryiteguye kukugirira neza. Kandi Imana ntibesha, abantu b'Imana ntibesha. Ngo kandi ngo niwe azocungura abisirayeli, niwe azogucungura, niwe azocungura umuryango wawe, niwe azocungura igihugu cyacu, Imana yacu niwe azokigirira neza. Twizigire ibyo yavuze ko byose izobikora. Haleluya. Tuvyizigire ngo abakure ko ibyo bagabitanije byose. Umva, Imana ni umutunzi w'imbabazi. Bantu b'Imana, duhora mu mbabazi zayo uko bukeye nuko bwije. Haleluya. Imana umva, icyo yanka ni kimwe, nuko utera umugongo umusaraba gusa. Haleluya. Ariko no muri izo ntege nke zawe, no muri ibyo byaha byawe, egera ngumutemba uje umusaraburi, ngumutemba ujayo gusuvuga uti mwami Imana ndarushe, ndananiwe, iki chance. Haleluya. Uyibwire Imana irumva, Imana irabona, Imana irakora, Imana iratabara, kandi umva irakuzi, izi icyo yokora kugira ngo ugirirwe neza. Rero muntu w'Imana, nagira ndagutera intege nkubwira ngo umutima wawe uhore witeze uhoraho. Haleluya. Haleluya. Nditeze neza y'Imana, nditeze ubutabazi bw'Imana, nditeze guhumurizwa n'Imana, nditeze ubutabazi bwayo. Nawe muntu w'Imana uyitege, uzoyibona. Dufise Imana igira neza, dufise Imana itabesha, dufise Imana iroranya ibintu. Haleluya. Ibyo nonekaye byose Imana izobisubiza ku rutonde. We gusa niba amaso, ukora icyo Imana igusaba, ibindi zobibonesha amaso yawe. Imana yo mu ijuru ibanezagirira. Uri mwiza Mana kandi ugira neza bugaca bukira. Urukundo rwawe ni neza yawe biradusiga mwami Imana. Umuririmbyi niwe yavuze ko urukundo rwawe rudaserangurika, ngo rusumba ukwezi rugasumba n'izuba, ngo ni kuzimu rushikayo. Rero urukundo rwawe rushike kuri abo bose bababaye, barira ubahoze, abagwayi bakize, abashonje bahaze. Mwami Imana, abatotezwe barenganure, kuko wowe ushoboye byose mukunzi mwiza. Ndetse n'abagandaye urabirura, ukabuzuza amahoro n'umunezero wawe. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro n'amashimwe bibi byawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.